je puno kavalira večeras ovde, pa onda se bomo da pravi. I pazite, moramo biti pristojni, to nam je Hristoš, nema više Isus Bog i ono ostalo. To samo se ti tak izražavaš. Ona neće mater večeras ni takno ne. Ona neće moja ovoga tratinčica, samo da nebo neko igrao, voli, ne voli, voli, ne voli. A tratinčica to se kad se razcvete, kak se zove taj period? To ti znaš kada bi tratinčicu, kak se to zove taj? Ne znam, ja to ne bi znao. Poslije pedikulis pubis, tak nekak. Isuljak. Kaj je? Samo ti laprdaj serko proleteriko dok si zbrinut na fašičke sisi. A zna se dobro, do na kraju zvisi. Naj si umišlja da si Don Juan ili Kazanova, je? Kad ti je med nogami žalosna sova. Koliko ti je zvrnut ko kokpit od koko... Jajca gladi. Nema oni savjesti ni srama, to ti je moralna septička jama. Vragu se prodal čim je prohodal, a nama bi zakone krojil i pravicu bi delil. Samo ti pleveći, črleni bicko, niste jako krojačicko. Če ti ja zeme meru, odjebal si karijeru. Ak boš i dalje na prazno mlatil, brzo te bom za glavu. Momno friško iz Brijana, je li? Nije mi bilo par dana, čujem da su me iskali po samom. Momno friško. Je, a vidili smo te, jesi danas, ima, jesi danas kaj tipka, nisi. Prvo sam pogledal ko je me sve naplatio. Drugi put, i sad sam došao. Drugi put trebaš reći kremšnite svima, ne samo njima. A kremšnite njima jer to se može jesti kad nemaš zube. Znači, to se onda cucla. To se samo tak mi je bar suseda rekla. Ja sam što...